Израиль, тыгъэкъокӏыпӏэм щыӏэ къэралыгъу, лъэпкъ зэфэшъхьафхэр зыщыпсэурэ, дин зэфэшъхьафхэр зыщалэжьырэ хэгъэгу. Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым къыщыублагъэу тэ тилъэпкъэгъухэри Израиль щэпсэух. Адыгэм идунай мызыгъэгум мы къэралыгъом къыщытетхыгъ. Израиль апэрэп адыгэ телевидением иӏофышӏэхэм тызэрэкӏорэр. Ыпшъэкӏи мыщ щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм якъэбар фэгъэхьыгъэ къэтынхэр дгъэхьазырыгъэх. Зичэзыу зэӏукӏэгъоу тиӏагъэхэм джырэ нэс тымышӏагъэ цӏыфхэм нэӏуасэ тафашӏыгъ. Ахэмэ зэдэгущыӏэгъукӏэу адэтшӏыгъэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ щыщ нэкӏубгъохэр къытфызэӏуахыгъ. Къуаджэу Кфар-Камэ илъэсищкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ тыщыӏагъ. Апэрэми, джыри анахь дгъэшӏэгъуагъэмэ ащыщ къоджэ дэхьагъор. Мыр зэрэадыгэ псэупӏэр гъогу напцэм тет гъэунэфыпӏэм тетхагъ. Джуртыбзэм дыкӏыгъоу адыгабзэкӏэ къуаджэм ыцӏэ тхыгъэ. Ащкӏэ Израиль ит адыгэ чылагъохэр къахэщых. ӏэкӏыбым мыщ фэдэу урамхэм, ӏофшӏапӏэхэм, еджапӏэхэм ацӏэхэр адыгабзэкӏэ тхыгъэу зыщыплъэгъущт закъор Кфар-Камэрэ Рихьаниерэ. Ныдэлъфыбзэр мыщ зэрэщаухъумагъэм фэдэ щысэ нэмыкӏ къуапэ щыбгъэунэфыщтэп. Упчӏэу хэмызэу къэбзэ дэдэу бзэр къанэрэп ыкӏи къэнэшъутэп, къытфанэрэп тэри, ау лъэшэу лъэшэу ибэ дэдэр къэтэгъанэ, процент тӏокӏиплӏым, тӏокӏиплӏырэ пшӏырэм ипшӏэрэ кӏоу къэтэгъанэ. Къызытигъанэрэ япэ дэдэр унагъом къыщеублэ. Нэр, тэр, тэтэжъэр, нэнэжъэр, гъогум рикӏорэ адыгэр зэкӏэри адыгабзэкӏэ мэгущыӏэ. Кӏалэм итхьакӏумэ ит адыгэ макъэр адыгабзэ егъашӏэм. Ар зы. Тӏу, илъэс тӏокӏитӏу горэ ипэкӏэ щегъэжьагъэу Израилэ министр егъэджэным идэу тикӏэлэегъэджапӏэкӏэ адыгабзэр ытхэнхэу, еджэнхэу тыпылэжьыхьэу тыублагъ. Кӏэскотэр упчӏэ хэмытэу щыщ, математикэ зэреджэм фэд, бзэ зэреджэм фэд, нэмыкӏэм фэдэу ухэдэн щыӏэп, щыщэу хъугъэ curriculum-м зыщеджэхэрэм, яджырэ котым щыщэу хъугъэу, ащи тӏэкӏу шӏуагъэ къакӏо. А купым илъэс тӏокӏи ипэкӏэ Горбачев иуахътэ къегъэжьагъэу Кавказыр къызыӏуахыжьым дэхи зэгуэр къигъэхъыягъ, къигъэблагъ. Адыгэбзэм нахьэу пыхьажьхэу яублагъ, нахьэу кӏэупчӏэхэу яублагъ, нахьэу зэрагъашӏэу яублагъ. Сэ спылъи къысӏукӏэрэ бэ кӏэупчӏэу пылъэу таущтэу зэбгъэшӏэт. Курс цӏыкӏухэри моуи мыдэгий екӏокӏхэу иублагъ. Джа купхэр зызэӏутгъэкӏэжьырэм яужым адыгабзэр къэнэжьы дэгъу дэдэу тадэжь. Гъоркӏожъ, Натхъо, Нэпсэу, Лӏыпый, Гъыщ, Гутӏэ, Нащ. Зы нэбгырэ илӏакъо хинагъэп, иадыгэ лъэкъуацӏэ ыгъэкӏодыгъэп. Ар израиль адыгэхэр къахэзгъэщэу джыри зы лъэныкъу. Етӏани яадыгэ лъэкъуацӏэ гущыӏэм хэт закъоп, япаспортхэм ахэмкӏэ адэтхагъэх. Джурт лъэпкъэу зыхэфагъэхэм иполитикэ ащкӏэ ишӏуагъэ къэкӏуагъ. Тэ къэтыухъумэн зытигъэлъэкӏыгъэр зытигъэлъэкӏырэри непи тызхэс джуртхэри ежьырхэми ӏаджи зыкъаухъумэжьы ашӏошӏэу. Дунаим тэ тлъэпкъыр ӏэшӏэхэу узхэхьани ахэт, узхэзымыгъэхьэхэни ахэт. Индием тыкӏомэ кастэхэм уахэхьашъутэп, уахеӏушъутэп. Ахэмэ яблагъэ тӏошъут джуртыр. Джуртым илъэкӏ узхигъэхьэтэп. Ай пай, ежьыркӏэ тэ тинаӏэ зытэтгъэтыжьмэ, ежьыри зыкъеухъумэжьы. Ар тинасыпэу хъугъэу тибзэги, тикультурги, тилъэкъуацӏэхэмкӏи, нэмыкӏэхэмкӏи лъэш дэдэу ишӏуагъэ тэкӏы джащ. Ар о уиупчӏэ Иорданэ ары хъун, нэмыкӏ хъун адыгэ зэӏукӏэхэмкӏэ къысэупчӏ къэс ар засӏом ягъэшӏагъо. Ау джары шъыпкъэр. Ар тинасып тэ. Гъоркӏожъ Аднан адыгэ лъэпкъым итарихъ, икультурэ, ихабзэ икӏэугъоякӏу. Хэкур арэу орэхъу, ӏэкӏыбыр арэу орэхъу, адыгэ цыпэу щыӏэм ихъишъэ Аднан зэрегъэуӏу, къэкӏощт лъэужхэм афеухъумэ. Пенсие сыкӏуагъ кӏэлэегъаджэмкӏэ, адыгагъэмкӏэ сыублагъ. Историеу хъун, бзэм егъэпхыгъэу хъун, фольклорым егъэпхыгъэу, адыгэм ехьылӏагъэ котым сыпэлэжьахьы, сыпылъ, пчэдыжьи, щэджагъуи, ахъчами, чэщныкъуи сыкъэбгъэущымэ адыгэ къосӏот. А зыгорэу угъоигъэхэ тхылъы фэдэу къыдэогъэкӏыжьэу лъэужмэ къафэбгъэнэнэу уита? О зыгорэ къэбгъэщыгъэнкӏи мэхъу. Сэ зы тхылъ, зы тхылъ цӏыкӏу горэ минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏущырэм къычӏэсгъэкӏыгъагъ, ау ащ нэмыкӏырэу непэ тшӏэрэр тэ мы адыгэу Израилэ исхэр ежьырхэ бзэу ашӏэрэмкӏэ зэреджэшъутхэм ялъытыгъэу ивритыкӏэ зэблэсэдзыбэу Сурием къэкӏыу хъун, Джордан къэкӏыу хъун, Тарихъым фэгъэхьыгъэу. Лъэужым фэгъэхьыгъи, тарихъым фэгъэхьыгъи, бзэм фэгъэхьыгъи, фольклорым фэгъэхьыгъи еджэшъунхэу зэрагъэшӏэшъунэу лъэш иужь сит. Ай нэмыкӏэу зыгорэм игузфагу шъыпкъэ схэт. Тэ ти адыгэхэмэ адыгабзэ тагъэшӏагъэп, тагъэшӏэжьыгъэп зиӏохэри ахэти, сэ яфэсэгъэуцу гущыӏалъэ черкес ивриеп, иври черкесу. Бзэр, хабзэр, культурэр, лъэпкъым ыпсэ зымыгъэкӏодрэ шэн-зекӏуакӏэхэр кфар-камэхэм аухъумэ. Гъоркӏожъ Аднан зыфэугъуаерэ ныбжьыкӏэхэр ежьхэри яшӏэныгъэхэм, яӏэпӏэсэныгъэ зэрахагъэхъощтым ыуж итых. Къуаджэм иныбжьыкӏэ къэшъокӏо куп ыпэ тызэкӏом нэӏуасэ тыфэхъугъагъ. Ащыгъумрэ джырэкӏэ тлъэгъугъэмрэ зэхъокӏыныгъэ ин зэриӏэр къыхэдгъэщыгъ. Зэфакӏор, Зыгъэлъатэр, Ислъамыер ыкӏи нэмыкӏ ижъырэ адыгэ къашъохэр фэӏэпэӏасэхэу ныбжьыкӏэхэм къашӏы. Илъэсныкъо хъугъэу Кфар-Камэ ныбжьыкӏэхэр Къэбэртэе-Бэлъкъарым щыщ Апщэ Рустам егъэхьазырых. Кӏэлэегъаджэр къызэкӏом ыуж, апэрэмкӏэ, купым цӏэ иӏэ хъугъэ, Типсэ ащ фаусыгъ. Ятӏонэрэмкӏэ, хэтхэм япчъагъэ хэхъуагъ. Ящэнэрэмкӏэ, къашъоу къашӏхэрэр нахьыбэ хъугъэх. Лъэгуажьэ зэӏухьэу уи лъакъуэм де тебгъауэу къэтэджыщтмэ, мис ар дэгъуэу щыпкъыхъур. Къеблагъэ псынщӏэ. Илъэситӏ ипэкӏэ Рихьание ансамблыр ӏуашъхьэмафэ зи цӏэ зезыхьэр Налчик къеблэгъауэ щытыгъагъ. Кавказым къэкӏуауэ щытыгъагъ, ащ абы щыгъуэ а зы уахътым зэдгъэцӏыхуауэ щытыгъэ. Дэгъуэу нэӏуасэ дызэхуэхъури икӏи дызэдэгушыӏэу, дызэдэпсалъэу сыкърагъэблэгъа ащтэу къеплъ къаӏуагъ. Туристым фэдэу къакӏо. Дэгъу зэри сыкъакӏори икӏи кӏалэхэр тӏэкӏу сыхэплъэ, сыкъыхэплъэжьри зы зэ дыкъещӏэу гу лъатагъ сыкъызэрещӏэри икӏи я гуапэ хъури икӏи псалъэ къызата. Сыкърагъэблэгъа. Сыд фэдэха, ныбжьыкӏэхэр сыд фэдэха, тэтиехэм сыдэущтэу атекӏхэра, зэбгъэпшагъэха? Уэлэхьи текӏышхуи емыӏэ. Адыгэр сытым дей адыгэ, дэнэ имысым икӏи Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ адыгэбзэ тӏэкӏури ӏурылъ ящӏэ, иджы дыздэгушыӏэхэ, сэ сызыфайхэри зэпсорэкӏи гу лъызогъатэ. Адыгэлъым адыгэ пкъым хэлъ къещӏэр, укъызэрыфэнур хэлъщ, а лъыр къэгъэушын фай. Удэгушыӏэурэ макъамэхэр ебгъэлъагъурэ заули зыгуэрхэр хуэпӏуатурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ я псэхэри я лъыри къэбгъэушыщт. Иджыри уадэлэжьэщт. Тхьэм иӏомэ, илъэс къакӏуэм иджыри сыкъэнэну си гум илъ. Типсэ ныбжьыкӏэхэм апсэ хъугъэ. Зыухьазырын благъэкӏырэп. Якӏэлэегъаджэ лъэпкъ къашъом хэшӏыкӏэу фыриӏэр къызэраубытыщтыр ягугъу. Гъэмэфэ зыгъэпсэфыгъо мэзищыр Кфар-Камэ щызгъакӏорэ ныбжьыкӏэхэми ансамблэм зыщагъасэ. Америкэм къикӏыгъэ Шагудж Лизэ къуаджэм къызэрэкӏоу Типсэм хэхьагъ. Сэ Америкэм сис, Нью-Джерси сыкъекӏы. Сянэ ежь Кфар-Камэм щыс, щыс, щыт. Израилэ къыщыхъухьыгъ, тӏуанэ Америкэм макӏуи, ятӏом тэ тисыгъ. Бэс илъэс къэси тыкъакӏо, сэры, сишыпхъу, сянэхэ, сянэ тыкъакӏо Кфар-Камэ, ансамблым сыхэт Америкэмкӏэ. Сицӏыкӏурэрэ къакӏорэ сыкъешӏэ, зэкӏоми къысэупчӏыгъэх, укъыддешӏэрагъа яӏуагъ. Сыкъешӏэт нахь сӏуагъ, сипсэ къешӏэным сыхэлъ. Арти сытхъэжьэу сакъыдешӏэ типсэм. Зыбгъэпсэфынэу пӏори укъэкӏуагъ, ар шъхьам олажьэ. Къашъом зыуегъэгъэпсэфа? Ай къешӏэным сигъэпшъырэп, ащ ӏофэу сеплъырэп, ащ сегъэпсэфэу сеплъы ай. Израиль щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм адыгабзэр, адыгэ хабзэр ежьхэм зэрашӏэрэм имызакъоу, нэмыкӏ лъэпкъхэми ар арагъашӏэ. Къуаджэу Рихьанием минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏырэ илъэсхэм адэжь мы чӏыпӏэм къыщытӏысыгъ. Апэрэ илъэс шъэныкъом адыгэ унэгъо закӏэу зэхэсыгъэх. Нэужым нэмыкӏ лъэпкъхэри къуаджэм къыщыуцугъэх. Дэхэ дэдэу тызэхэс, дэхэ дэдэу тызэгурыӏо, тызэхэхьэ, дахэкӏи, мо зыгорэ щын, ла сэмахь Аллах щымыӏэжьми, ухадэ, тикой непэ пӏошъут джэнэтым фэд, джэнэтым сыщэф яорэ, джэнэт яо арба? Джэнэт, айуа. Мэдрэсэм тызэдеджэ, джамием нэмаз зэдэтэшӏы, бирамым къэтэкӏухьэ, садэй адыгэ сыд яорэ коим ныкъо нахьыбэ къэкӏо, коим ныкъо нахьыбэ сэри зызгъэзэжьы идай. Хьауем дэтхагъэ нахь адыгэ хьисапэу зэтэлъытэжьыжьи, джащтэу тшӏыжьи. Юсыф Барази игущыӏакӏэ зызэхэтэхым мыадыгэу егъашӏэми тшӏэныеп. Мы лӏыр араб. Игъашӏэм Рихьание щэпсэу. Ежьым имызакъоу иунагъо исхэр зэкӏэ адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх. Юсыф цыхьэ цӏыфы фэпшӏынэу щыт. Итымкӏэ, игу илъэу, илъэӏытымкӏэ къытфишӏэт, къыддишӏэт, тапэ итэу кӏот зытӏорэм тапэ итэу кӏот. Иӏофыкӏи тэкӏунауэ ишӏуагъ къакӏо, ежь ӏофэу ишӏэрэри цӏыфмэ ядэӏэпыӏэу щыт. Зыгорэ сыфае зыхъурэми, телефоныр сыздэгущыӏэрэм шъуапэ ситэу сыкъакӏо еӏо. Еӏуанэм тызэхэсэу зы программ горэ иӏэмэ дахэу къеӏо, дахэу къыдэлажьэ. Алахьэм иӏуагъэмэ, тызэдэлэжьэн дэхи илъэс заулэу коим, койри лъыдгъэкӏуатэу сыдрэкӏи хьыкумэтри тыразэу. Рихьание араб унагъуипшӏ фэдиз щэпсэу. Ахэр зэкӏэри адыгэ тшӏыгъэх, мэсэмэркъэу къоджэ тхьаматэу Гъыщ Самир. Адыгэ хабзэр, адыгагъэр ыгукӏэ ыштагъэу адыгэмэ яшэн-зекӏуакӏэхэр зэрэшӏодахэхэр ыкӏи ахэр ежьым къызэрэхафэхэрэр Юсыф ыушъэфрэп. Адыгэ хабзэ зэрэщытэу, зэрэщытэу, сиунэ, сиунагъо зэрэщытэу тэгъэцакӏэ. Тэгъэцакӏэ. Арабхэм яде яӏорэр أربعين سنة 40 سنة. 40 طائط ما فا цӏыфхэм уахэс зыхъукӏэ я яфэдэ хъущыт я дэштыжь. Скӏагъэмэ сипшъашъэ къэсщэщтыгъ. Пшӏэщтыгъэп بالمرة انه زلمة адыгэ. Адыгэ ищылъ, ишкын адыгэр иунэм тэшӏых. Ихьалыжъи, паста чипси, perfect. Ащмэ шъуикӏас адыгэр. Шъуикӏас адыгэ шхыныр, адыгагъэр, шъугу екӏу. Тхьамафэ блэкӏырэп хьалыжъ ямышӏэу. Чипс паста, сыд адыгэ хьисапэу зэтэлъыжьа, зэтэлъыжьы yani. Адио. Юсыф Рихьание ихэсашъхьэ хэт. Гъыщ Самир иӏэпыӏэгъоу ар мэлажьэ. Араб унагъоу къуаджэм щыпсэухэрэм яӏофхэр егъэӏорышӏэ. Мырэущтэу ежьхэр зэрэгущыӏэрэм имызакъоу, ямылъэпкъэгъухэри адыгабзэкӏэ зэрагъэгущыӏэхэрэр бгъэшӏэгъон екъу. Ар израиль адыгэхэм джыри языхэушъхьафыкӏыгъэ зекӏуакӏ. Этнотуризм. Мы шӏыкӏэр федэ къэкӏуапӏэу хэзыхи зыгъэфедэу зыщыплъэгъущтыр лъэныкъуитӏу. Тихэкукӏэ хы Шӏуцӏэм щыпсэурэ шапсыгъэхэм адэжь, ӏэкӏыбымкӏэ Израиль ит адыгэ къуаджэхэр. Лъэпкъ музейхэр, адыгэ шхапӏэхэр Кфар-Камэ иурамхэм къябэкӏы. Къуаджэр туристхэм якӏуапӏ. Этнотуризмэр иӏофшӏэн щыпхырищмэ шӏоигъу фермерэу Нэпсэу Къадри. Хэкужъым зэкӏом ар шапсыгъэ къуаджэхэу Ахинтам, Хьаджыкъо, Нэджыкъо зыфэпӏощтхэм адэхьэгъагъ. Ежь фэдэ чӏыгулэжьхэм яшӏыкӏэхэр ыушэтыгъ. Щаишъхэм, дэжъые къэзгъэкӏхэрэм яӏофшӏэн туристхэм ашӏогъэшӏэгъонэу зэрэзэхащэрэм Къадри щысэ тырихы шӏоигъу. Туристэр ар синаӏэ зытэздзагъэр Удэ хыӏушъом къэтлъэгъугъэ фестиваль пчыхьэ къэс сыхьатэ бгъум, сэри сыхьатэ бгъум тшӏынэу къэрар естыгъ. Илъэс ищтэта, илъэситф ищтэта сшӏэрэп, амэ ар ар лъэшэу сыгу еӏугъэу. Нэпсэу Къадри икӏалэхэр, ышхэр, ахэм якӏалэхэр игъусэу непэ мэлажьэ. Минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ тӏурэ илъэсым ятэу Салим мы хъызмэтшӏапӏэр ыгъэпсыгъ. Ащыгъум зы тракторкӏэ, зы комбайнэкӏэ чӏыгулэжьыныр рагъэжьэгъагъ. Тӏэкӏу шӏэ къэс ятехники, аӏыгъ хьасэхэми, къагъэкӏырэ лэжьыгъэ лъэпкъхэми зырагъэушъомбгъугъ. Зэкӏэмкӏи Нэпсэухэм непэ чӏыгу гектар минитӏурэ ныкъорэ алэжьы. Ахэр цӏыфхэм яунаех. Тэ колхоз зыфатӏоу тиӏагъэхэм афэдэхэр Израиль бэу щызэхэщагъэх. Ахэм зэряджэхэрэр кибуц. Нэпсэу лӏакъом ылэжьырэ чӏыгухэр ащ фэдэ кибуцхэм ащыпсэурэ цӏыфмэ яех. Ахэр зыфае лэжьыгъэхэр къафагъэкӏы. Ежь фермерым федэ фэхъурэр чӏыгур зэрилэжьыгъэм тефэгъэ уасэр ары. Коц къэтэгъэкӏы, семчык къэтэгъэкӏы, мэкъум фэшӏыкӏэ бу зэмылӏэужыгъо къэтэгъэкӏи, мэкъу бэ мэугэ Израилыгэ мэкъу бу фаех. Коцым и уарзи лъапӏэ, Удэгэ зэрэщытым фэмыдэу ары дгъэкӏхэрэ. Лэжьыгъэу къэжъугъэкӏхэрэ тӏанэ шъо шъуихъызмэтшӏапӏа зыщэрэ зытырэ, хьауми а цӏыфэу зичӏыгу шъулэжьхэрэмэ яшъотыжьы ӏушъогъэкӏа? Чӏыгу зиехэмэ ятэтыжьы. Тэри тиӏ, тэ тэфэшӏыги гектар шъитӏу горэ тлэжьэу тэ тыубытыгъэхэу, адрэхэр яфатшӏэрэгэ. Бу тшӏырэр силос. Силосэу тэ тшӏырэр коцым хэтэхы нахь натрыфым хэтхырэп. Натрыфым псы моугэ щыӏэпи бу тафэ. Ай фэшӏкӏэ коцыр зэрэшъхъуатӏэу тэупкӏэжьи силосэу тэшӏы. Кфар-Камэ дэсхэмэ чӏыгу ӏахьхэр яӏагъэхэба? Ахэмэ ячӏыгухэр шъулэжьыгъэба? Ахэмэ ящыщэу тэ гектар шъитӏу горэ тэлэжьы. Тэ тэфэдэу дэхьи дэсых зыгорэхэ, ахэмэ ялэжьы. Ахэр цӏыкӏух. Гектаришъэм ипшъэкӏэ дэлъ. Аущтэу уихьанэу мы фэдэхэр а цӏыкӏу-шъукӏумэ ахэбгъэхьанэу зыхъурэм кӏарэ рэхъужьы. Нэпсэухэр нэбгырэ пшӏыкӏуз хъухэу мы хъызмэтшӏапӏэр агъэӏорышӏэ. Жъонри, пхъэнри, хыныгъори зэкӏэ язакъоу зэшӏуахы. Мэкъумэщ зехьаным баишхо урыхъущтэп, ау уищыкӏагъор бгъотынэу амал къыуитыщт, еӏо Нэпсэу Къадри. Техникэ, гъэстыныпхъэ е чылапхъэ имыкъуныр зыфэдэр фермерым ышӏэрэп. Гумэкӏыгъоу иӏэ закъор псы щыкӏэныгъэр ары. Удэкӏэ къэслъэгъугъ шъощ паекӏэ чӏыгухэр. Ахэмэ афэмыдэ дэдэми лъэшэу чӏыгухэр куу дэгъух, тищыкӏагъэр псы. Ожъбанэ тэмэугэ гурытэу тиӏэр миллиметрэ шъитф. Миллиметрэ шъитфэр зэ къакӏоу зэпытэу къакӏоу къыхэкӏы. Ар итэкъухьагъэмэ лэжьыгъэ дэгъу шъыпкъэу мэхъу. Армырмэ ащ къехъумэ лэжьыгъэ дэгъу мэхъу. Загъори миллиметрэ шъищ нахь къемыщхэу къызыхэкӏырэми лэжьыгъэхэр нахь ерагъэу мэхъух. Псыр мы къэралыгъом щылъапӏ. Израиль изакъоп ар, зэкӏэ тыгъэкъокӏыпӏэм щыӏэ хэгъэгухэм псы имыкъур ягумэкӏ шъхьаӏ. Чӏыдагъэм нахьи псым икъычӏэщын нахь лъапӏэу къафыдэкӏы. Уаеу къехырэр икъурэп. Израиль ис цӏыфэр бу мэхъу, етӏуанэги ящыӏакӏэ, ястандарт щыӏакӏэ цӏыфым псэу иштэрэр бэ. Ар икъурэп. Ащ пае илъэс заулэ хъугъи къины тхэт, иджы уаеу къакӏорэ илъэс тфы хъугъи нахь макӏ къехырэ. Ащ къолаеу къыфагъотыгъэр псы тэ дэрэмыухыжьынэу зыдэщыӏэ хыр ары. Хым игъунэгъу ӏуагъэуцуагъэх псы зыукъэбзыхэрэ щыухэр къыхырахэу. Непэ нэсы иныхэу щы яшӏыгъ, псэу ахэми къатырэ икъурэп. Тапэкӏэ илъэсищыкӏэ дыхи фермэ иныхэу дыхи тӏу рагъэхъужьыни. Илъэс минитӏурэ пшӏыкӏущрэ пшӏыкӏуплӏырэм фэдэм Израилы псы щешъохэрэм ищэнищ, итӏокӏ персент тӏокӏиплӏы фэдиз егахэмэ къатыт. Псы тызэрэмакӏэм фэшӏкӏэ тыфэсакъы инаӏэ тэтэгъэты. Унэхэмэ къарыкӏырэ псы шӏоер тэукъэбзыжьы. Дэгъу дэдэу етӏуанэкӏэ мэкъумэщ ӏофхэмэ агрикультурэм фэшӏкӏэ джахэр ятэтых. Хьатикъое Самир псы укъэбзыным фытегъэпсыхьэгъэ фирмэу Микорот изы къутамэ ипащ. Псы шӏойхэр, щыугъэхэр амыукъэбзыжьмэ, хэкӏыпӏэ зэрямыӏэр бэшӏагъэу Израили, гъунэгъу къэралыгъохэми агъэунэфыгъ. Шӏэныгъэлэжьэу Хьатикъое Самир псы укъэбзыным иамалхэр ыушэтыгъ. Сэ сызтэлэжьахьыгъэр фильтрацие, псэр уукъэбзынэу хъумэ шӏорхъэу хэтэр мыжъо зэмылӏэужыгъэхэр щыӏэх, пшахъом фэдэу антрацит. Джа мыжъо зэмылӏэужыгъэхэр сыуплъэкӏугъэх, тары анахь дэгъоу екӏурэр. Етӏуанэкӏэ сэ сызтэлэжьахьыгъэм егъэпхыгъэкӏэ тэ тифирмэкӏэ фильтрацие ины горэ тшӏыгъ. Ишӏуагъэ къэкӏуагъэмэ ащыщ сэ сшӏагъэр зы метрэ плӏанэм псэу хэбгъэкӏтэр пэмыкӏырэ пакӏэмэ хырагъэкӏырэм фэдэхэу тӏу зэхэтэгъэкӏытэ. Ащ къыригъахьырэр джа фильтрацие нахь цӏыкӏу, парэу тэфэтэр нахь макӏэу къэтшӏыгъ. Израилы псэу иӏэр къытфикъурэп тэ. Ау Израилы игъунэгъухэр Иорданием фэдэу псыхъухэр зэгъунэгъухэу зэдыраӏэхэм пае псэр зэфаугощын фай. Ащ къыпыкӏырэмкӏэ Табарие хым къыхэтэщи, Иорданием етэти, Иорданием исхэмэ кӏэрыкӏыращи Аман, Аманы щаукъэбзи, Аман дэсхэмэ яраты. Ащ пэмыкӏырэу палестинхэмэ, палестинхэми псы зешъотхэр мы палестинхэу пэблагъэу тадэжь щысхэри ары, Газэм щыӏэхэри ары, ахэмэ тэ ятэты псыр. Псы укъэбзынымкӏэ докторэу Хьатикъое Самир къыхихыгъэ шӏыкӏэр непэ зэрэхэгъэгоу щагъэфедэ. Краным къичъырэ псым Израилькӏэ утемыщыныхьэу уешъо хъущт, еӏо Самир. Зытелэжьыхьагъэм ащ ицыхьэ пытэ телъ. Минеральныхэр пластикхэми аритых, тыгъэм хэтых, тӏуанэкӏэ пластикым хэкӏых, зыгорэхэр узхэр къыппигъэхьанхэу. Зыми ылъэгъурэп лъэуж рашӏэрэр псы рагъахъуи къыпӏэкӏэхьафэ нэсы. Тэ псэр тэуплъэкӏу зэпыт мафэ къэсы тинаӏэ тэтэгъэты. Ау сыд фэдизэу Самир ыукъэбзыгъэ псыр дэгъуми.